Pelabuhan Sabang lagi buka mantong. Ha? Buka nyan mantong saboh. Hana payah tuntut nyoe, tuntut jih. Ha? Kita selalu ditipu. Peue makna damé nyoe Teungku meutuah? Peue otonomi tu luas meuke lé ureueng droen? Makna otonomi luas pakriban Teungku meutuah? Nan kiban otonomi luas? Bèk ka neupolitik, politik laju. Nyoe na nyang peugah lom. Hah? Na nyang peugah lewat partai nyan geutanyoe saban cit lagèe otonomi khusus. Kiban makna otonomi khusus? Na muphom? Hah? Meunyoe hana muphom, jak sikula lé, sikula politik lé, supaya neupahami, supaya muphom. Pakriban? Nyoe gadoh meukat sira lam ujeuen. Soe bloe Teungku meutuah lam ujeuen? Pelabuhan Sabang lagi buka mantong. Ha? Buka nyan mantong saboh. Hana payah tuntut nyoe, tuntut jih. Ha? Kita selalu ditipu. Peue makna damé nyoe Teungku meutuah? Peue otonomi tu luas meuke lé ureueng droen? Makna otonomi luas pakriban Teungku meutuah? Nan kiban otonomi luas? Bèk ka neupolitik, politik laju. Nyoe na nyang peugah lom. Ha? Na nyang peugah lewat partai nyan geutanyoe saban cit lagèe otonomi khusus. Kiban makna otonomi khusus? Na muphom? Ha? Meunyoe hana muphom, jak sikula lé, sikula politik lé, supaya neupahami, supaya muphom. Pakriban? Nyoe gadoh meukat sira lam ujeuen. Soe bloe Teungku meutuah lam ujeuen? Meukat sira. Watèe meukat sira lam ujeuen Teungku meutuah beuna neumeudab. Beuh. Hana guna inoe kan? Nanu daripada nam boh partai, ha, padum boh tinggai inoe. Dan padum boh nyang tampil akan ukeue nyoe. Nyang calon-calon bos-bos bandit nyang galak teumipèe bansa Aceh, nyang galak bri haba mamèh keu rakyat Aceh. Serba salah geutanyoe inoe. Karena pakon? Karena ureueng serba saleh nyang pimpin nanggroe Aceh. Ureueng serba saleh nyang pimpin nanggroe Aceh. Maka jih udép rakyat Aceh nyoe serba salah Teungku meutuah. Na muphom nyang tapeusampoe nyoe? Beuteugas geutanyoe ureueng Aceh. Beuna prinsip geutanyoe ureueng Aceh, bansa Aceh nyoe gadoh peugah-peugah droe bansa Aceh. Ureueng teuleubeh ateueh rhueng donya, donya toh Teungku meutuah nyang ka dithèe Aceh? Hah? Donya toh nyang ka dithèe Aceh? Cit cuba bayangkan, Indonesia hana ditupat. Peugah Aceh hebat. Kiban, bèk sampoe kumeusu, meunyoe kumeusu lôn kreueh Teungku meutuah, karena si GAM hana peundidikan nyoe gawat ulèe jih meunyoe ka teumé peugah haba. Karena lôn hana lôn pakai konsep dari pusat maupun daripada, ha? Daripada lokal Teungku meutuah. Maupun nasional, lôn hana lôn pakai konsep-konsep Teungku meutuah. Karena hana kuteumipèe bansa keu lôn. Ha? Hana tujuan ku untuk kujak duek lôn kuasa keu lôn kon pengamat negara Teungku meutuah, lôn saban cit guda pajoh lhok, saban lagèe ureueng droen. Bahkan leubeh susah, leubeh parah udép lôn keutimbang ureueng droen. Bèk pike kiban Teungku meutuah udép nyoe. Jalani. Dan bèk putôh asa. Hah? Meunyoe na peureulèe tuntaskan inoe, damé nyan neutuntas beubeutôi-beutôi Teungku meutuah. Nyoe di saat ada keperluan, neujak deukati rakyat, neujak deukati ulama, bah pun ulama nyan nyang peukong ureueng droeneuh bah pun jinoe ka geugeusé, saban mandum hana teuhodong Teungku meutuah. Kenapa kon lôn peugah? Di masa lahé dua boh partai, kon dua boh partai nyang kokoh awai. Partai Orange and Red. Ka nyoe, nyang mirah ngon peunan nyan. Ngon Pak Irwandi kan? Saban, siblah pihak ulama berdiri di atas panggung mengkokohkan partai si A. Nyang siblah ulama ék ateueh panggong meunan cit mengkokohkan partai si B. Jadi di antara toh jinoe geutanyoe takeuneuk peukong, takeuneuk jak peumaju Teungku meutuah. Droe toh takeuneuk jak peumaju. Hana guna ureueng droeneuh Teungku meutuah nyang neujak peugah-peugah carông, nyang neujak peugah-peugah droeneuh ureueng-ureueng hebat panyang sikula. Peue sikula neujak? Hah? SH ma SH jeuet neujak nah. Nyoe di Indonesia nyan troh keunoe, ah. Kon tapeugah ék leumo payah beugleh. Kiban na jeulaih kupeugah haba. Hana dusta Teungku meutuah. Hana guna sarjana hukum ideh, hana guna doktor, nyoe tijih hana peureulée sertifikat idinoe Teungku meutuah. You want to keep one job? Just keep. You want to be supervisor, you want to be fucked up, you want to be leader. Ha? Inoe hana peureulée Teungku meutuah. Ureuëng droe nyang ka neujak sikula nyang ka sukses, nyang ka neuabéh biaya ureuëng chik, peue nyang ka jeuet keubuet? Ha? Na keumudahan inoe kemungkinan rot keu rumoh sakét kemungkinan na keumudahan bacut keu bansa Aceh beserta keu teungku-teungku dayah. Teungku-teungku dayah pih beuna berterima kasih cit selama damé bah pih. Kiban droe tapeugah. Nyang seubeutôi jih partai nyan hana salah, tapi nyang salah ureuëng keulola jih, pengkhianat. Hah? Nyan pengkhianat memang ditem khianat bansa, karena bak pengkhianat nyan hana peunutoh Teungku meutuah. Ya, hana geujok. Lôn hanjeuet lôn kheun sapeue Teungku. Hah? Nyang tapeugah seulama nyoe hana meuleset, tapi akan tetapi, akan tetapi hom lah. Peue tasambong teuma hana meuguna. Keu nyan, nyang namun nikmati dan rasakan peue nyang teujadi di nanggroe Aceh saat nyoe Teungku meutuah. Keumaksiatan rata sagoe. Ha? Peumalée bansa, peumalée maruah rata lungkiek nibak media sosial hana lé soe cegah. Yang ada hanya WH, yang ada hanya Satpol PP. Mereka untuk apa? Hah? MPU buat apa? NU buat apa? Dan MUI. Hah? Buat apa mereka? Mereka semua antek, antek biang duduk nyaman, pakai AC, nunggu akhir bulan dapat gajian, itu mereka. Kerjaan mereka. Si antek-antek bejat. Hah? Ateueh nama memang ateueh nama soe mantong. Hah? PNS keuh, nyoe keuh ateueh nama bekerja sama ngon awaknyan saban Teungku meutuah. Beuh, hana meucéh inoe, tajak libatkan keu peujuangan Aceh, keu pengkhianat-pengkhianat. Ada ureuëng droeneuh nyang ka jeuet neukeureuja, nyang ka mendapatkan kerja, pekerjaan di pemerintah Indonesia sama juga. Hah? Kalian menekan rakyat. Maka Teungku meutuah, adak meujeuet, adak meujeuet. Nyang tapujoe-pujoe droe teuh, nyang tabangga-bangga seuramoe Meukah barokon, nyang jinoe hana lé Teungku meutuah ka gadôh maruah. Aceh ka digantoe deungon nan syaitan. Cuba neubayangkan na malée Aceh. Nyan watée jak peutreun PJ that ingat lôn kiban ilôn kukawar-kawar, balah ramé ureuëng nyang teunak lôn, ramé nyang hina lôn, ramé bahkan timbul juga fitnah terhadap saya. Hah? Tapi kenyataan haba sigam pukoe nyoe, ya. Hah? Haba Iblih nyoe, kenyataan. Bah Iblih lôn hana peue. Ulôn droe sabab ureuëng malém. Lôn kon Iblih, lôn kon Fir'aun. Nyang barokon ureuëng droe nyang peugah keu lôn. Lôn kon adék Abu Janda. Ya. Lôn dajeue neupeugah barokon. Tapi bukti peue Teungku meutuah? Hah? Hana meuleset keu nyoe. Maka jih Teungku, karma nyan berlaku. Neuba fitnah ateueh lôn keunong ateueh gurée, neuba fitnah ateueh lôn keunong ateueh panglima. Hah? Neupeugah keu lôn adék Abu Janda nyang teudong idéh dan nyang pakai konsep Abu Janda idéh. Pajih na pabrik peunan Banser idéh di nanggroe Aceh. Nyoe keuh nyoe adék Abu Janda, lôn adék Abu Janda kan? Ha, nyang teudong ofis, nyang teupuka lapangan, nyang teuduek, dan nyang teuduek nyoe, nyang teuduek keu ulée pun, pajih bos-bos Banser, baneng-baneng Banser dum. Ha? Nyang meunan cit nyang peugah keu lôn, peugah lôn taleuem meularoe, padahai lôn hana kuat seutôt Taufik. Ka nyoe? Man peue tapeugah Teungku meutuah meunan cit keu gurée neuh. Ya, meudoa keu lôn meubrok, teunyata rhot keudroe keu gurée gata-gata nyoe dum. Macam-macam bala dum. Geuyok-yok lé Allah. Hidup Mualem. Hidup Mualem. Ka jeuet cit inoe lôn kheun, lôn seulenggarakan inoe, lôn peugah inoe bak bansa Aceh dan lôn ajak bansa Aceh peugah peugöt peujanjian bak Mualem. Na beurani? Rekod. Rekod inoe, nak tapiléh Mualem inoe peugöt peujanjian jinoe dalam jangka 5 thon apabila jih diduek keu ulée, keu gubernur, peugöt peujanjian jinoe. Tem peue han? Nyoe lôn nyang peugöt peujanjian inoe. Hah? Kiban jeuet? Oka. Tapeugöt peujanjian inoe ngon Mualem ka jeuet tapiléh jih, tapiléh jih keu gubernur, hana peureulèe tasipak geudeh si Bustami nyan, tasipak geudeh peureuté-peureuté nyan. Hah? Peue jeuet? Peugöt peujanjian, ka beureh, lôn nyang tangani dan lôn nyang ajak bansa Aceh untuk yue piléh Mualem keu sibagoe gubernur, tapi peugöt peujanjian dalam jangka 2 thôn. Ci peugöt nyoe. Meunyoe jeuet tapiléh banmandum tajak bansa Aceh, tapi peugöt peujanjian bèk ulang tapi-tapi. Meunyoe jeuet peugöt peujanjian, akan tapiléh Mualem. Meunyoe han jitem jak lét ma jak geudeh. Hana peureulèe tajak piléh jih pih. Boikot banmandum meunyoe jeuet. Meunyoe yo neuh, tuléh nan lôn. Yo neukadang ureueng droeneuh kan. Watèe neujak coblos, hana ipakèk kondom Teungku sinan. Hah? Ipakèk neuba polpen, sikrek dapo nan nyoe. Nyang bèk watèe peumilihan hana neuba polpen, ba polpen, coblos tuléh nan Abusyik meunyoe yo neuh. Boikot penjajah serdadu Jawa Belanda. Yo, hana peue na ituntut lôn inoe internasional, ha? Na peureulèe peugah merdeka? Hah? Na ituntut lôn inoe lé internasional. Kemungkinan meunyoe dituntut lôn lé internasional, insya Allah kadang. Tajak harab bak PBB, Teungku meutuah hana peue jak meulumpoe bak PBB. Lam PBB nyan na antek, antek. Antek toh, antek Indonesia na dalam sinan Teungku meutuah. Meunyoe awaknyan akrab Teungku meutuah, beuna neuteupeue lé ureueng droeneuh. Inoe tajak cok Aceh merdeka lewat PBB. Lam lumpoe Teungku meutuah, bèk jak meulumpoe Teungku, bèk jak meulumpoe. Beuh, PBB nyan hana teumé jak peduli Aceh. Aceh jiteupeue ditekan lé Indonesia. Beuh, dipeugah nyan pat punca, nyan pat lahé Islam. Nyan propinsi ubit ta-eu ubit, tapi geuhon dati jih. Nam ho? Nyan nam ho maksud lôn peugah? Ha, itekan geutanyoe Teungku meutuah, apalagi inoe rot damé. Cuma nyoe para pengkhianat-pengkhianat nyoe, nyoe hana dibimbing dan hana dijaga keutuhan, damé, bèk diprang-prang mantong. Hana neuteupeue droeneuh peue lé. Dari gelar panglima, diyue pakèk bajèe pramuka. Jeuet keu panglima pramuka. Nyoe keuh nyoe meunyoe geutanyoe pakèk si ureueng bangai, tolol, idiot, dan meunyoe geutanyoe ka meulanggar, ka teulanggeh peujuangan maupun sumpah, nyoe keuh nyoe akhé buet jeuet Teungku meutuah. Kiban, jeuet. Tapeugöt peujanjian sigoe teuk lôn ulang bak Mualem nak tapiléh jih, tapi meunyoe beutôi-beutôi hana dipike dalam 2 thôn, tapisah ulèe deungon badan jeuet, ci peugah siat. Nyang bansa Aceh ramé, jai that nyang keureubeuen Teungku meutuah. Bahkan hana lam data, bahkan jai that manyét nyang hana meuho dum. Teumasok ulama. Peue jeuet, meunyoe jeuet tapeugöt. Lôn nyang ajak inoe piléh bansa Aceh. Bansa Aceh lôn yue piléh Mualem, tapi peugöt peujanjian, tho mantong jeuet. Jai that inoe peunipuan inoe, jai that inoe haba mamèh. Nyang ka lheueh teuleupah, nyang ka lheueh meulafazkan. Nyoe kon. Seupil boh kreh sigoe, Abusyik. Seupil boh kreh sigoe. Na lagak mak keuh mantong, meunyoe na cupo nyang tadi kayue DM keuh siat beuh. Na kuseupil bak ma ka, na han bak kak keuh kuseupil. Teungoh tapeugah nyoe ka peugah ma keuh han antek bajeueng keuh. Hai, MD, peue pap leumo cih, tipak u luwa yue keudeh, bèk payah kuyue. Kok teuga sabu dong lé, MD kugeureutok ngon lôn nyan beutôi. Peue nan teumike nyang lôn peugah nyan Teungku meutuah? Hah? Rot toh ureueng droeneuh keuneuk jak harapkan Aceh beumeurdeka rot partai. Hah? Awak partai nyan cuma beulagak sagai, cuma dipeugah sagai. Jeuet tacok meurdeka lewat partai, soe toh takeuneuk jak cok inoe meurdeka lewat partai, seudangkan geutanyoe tameudamé ngon awaknyan. Pakon bangai, pakon ngeut Teungku? Pakon bangai? Nyang bangai nyan ka jeuet pinah keudeh. Bangai, tiek lam laôt keudeh, tiek lam lampaya keudeh, bèk barokon meuneu'en lampaya inoe ka ugoh. Hana meu'oh ban pih. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe ureueng paket-paket sie hana tatu'oh. Hana tatu'oh peukiban cara peujuangan nyoe, kiban cara untuk melakukan, kiban cara untuk tatamong dalam dunia politik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bèk peugah-peugah lé haba bangai nyan. Hah? Nyang kira-kira meunyoe jak peugah-peugah haba-haba mamèh hana neuteupati, hana neupeubuet dan hana laksanakan. Hah? Kiban peue bèk sampoe kuyue boh minyeuk lam kaca beuh, kuyue rhom keuh u ateueh muka keuh banmandum. Kiban na rasa kupeugah haba hana peureulèe beudé inoe. Hana peureulèe beudé inoe. Tamuprang inoe ngon minyeuk inoe geutanyoe rakyat. Nyoe kupeurunoe bacut nak carông. Bèk bangai ngeut. Bèk gadoh beudé, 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 beudé. Beudé jeuet tacok bak pai haram jadah nyan, hai. Meunyoe beuhe teuh geutanyoe. Meunyoe memang itimbak, hana meuhôi timbak. Minyeuk taboh lam kaca hana ituho syen ma, hana ituho kokang. Hah? Jangan ipeuglah droe lé ngon apui nyan. Dang dah apui adeueb nuraka ideh nyoe maté lom. Jak poh bansa Aceh jai that. Ureueng droe beucerdik dan beucarông watèe neulawan peungkhianat-peungkhianat nyan, hana meucéh beuharab beudé. Nyang watèe peugöt demo, peugöt demo sigoe inoe tuntut inoe. Reuloh ubena. Hah? Ai, ubena kubu-kubu kafé laknat billah nyan ubena ci boikot sigoe inoe. Bèk piléh barang gasoe. Nyang peugöt perjanjian, tapiléh Mualem. Nyoe hana dilaksanakan dan hana dituntaskan dalam 2 thon, tapi sah badan deungon ulèe jeuet. Meunyoe jeuet ka beureh, meunyoe hana jeuet jak pinah tipak jak lam pageue udeh. Alah, hai Teungku Syahri hai. Ikei kon han kupiléh, ikei sakét that até kubeureusaha kon. Bak keujak-jak rakyat Aceh untuk kujak piléh Prabowo. Nyan peudeh that até lôn. Hana yum sang nyawöng bansa Aceh inoe peue neurasakan inoe. Hah? Hana muphom. Nyang salah-salah nyan calon-calon droeneuh keu gubernur, wakil gubernur kan. Hana neuteupeue kadang-kadang na rancangan kadang bak Prabowo dikeuneuk jak peuduek kadang. Hah? Keuneuk jak peuduek kadang gubernur Jawa keudeh u Aceh. Na neuteupeue. Geutanyoe jadoh meukab sabé keudroe-droe, kon tacok, kon tatuntut hak droe teuh ilèe nyang peureulèe, nyang peureulèe nyang harôh tayue tuntaskan ilèe bak awaknyan. Nyoe gadoh pike. Inong beujai, rumoh beumeutingkat-tingkat. Hah? Beuna restoran mewah rata sagoe, beuna apartemen inan meupadum boh tingkat. Moto mewah meupadum boh. Ka jeuet meunan Teungku meutuah. Peugah-peugah Jamal. Keu Jamal. Sadar Teungku meutuah syedara lôn nyang mubahgia, kon keu lôn nyang lôn peusampoe nyoe. Peue nyang lôn peusampoe nyoe na mutlak, na beutôi, na meuleset neuh. Mubacut na meuleset nyang lôn peugah nyoe, tapi na mantong antek-antek beunih-beunih darah syubhat. Ha, peureuti nyang beunih-beunih darah syubhat na neutri. Bèk hana neutri. Nak lôn peugah. Ureueng-ureueng munafék, ureueng-ureueng musyrik, ya. Nyang peureuté sidungu, sitolol, ya, hana muphom, nyang fanatik buta terhadap sipeue-peue. Jai di nanggroe Aceh Teungku meutuah. Ha, bèk hana neuteupeue. Inoe teungoh rancang jipeupaké leubeh keudroe-droe teuh. Pakon han tasipak partai-partai keudeh tacok, tapeudong, tahak droe teuh tuntut. Bèk gadoh pike keu gubernur. Adak meusang taduek keu gubernur ka ék tatuntas, ék taseuleusaikan saboh masalah. Nyoe keu wakil gubernur 2012 ka lheueh pernah taduek dan berhak berbicara dalam nanggroe droe teuh, dalam propinsi droe teuh. Nyan na reuncana jak duek lom keu gubernur. Peue na reuncana jak meubaca bak lapék buku? Alah, hai Teungku meutuah. Alah. Jok keu gob nyoe kira-kira hai pike Teungku meutuah, duek droe teuh keu panglima ka jeuet keu panglima mantong. Hana peureulèe tajak ék keu nyoe keu jih. Tanyoe inoe kan bagian militer, kiban cara inoe takeuneuk jak bimbing nanggroe. Hah? Coba neubayangkan, tanyoe ureueng EU. Tanyoe ureueng EU ka lheueh. Mungken inoe tayue jak peugah rumoh. Ci cuba pike Teungku meutuah. Ma hana logika ureueng droeneuh. Hah? Hana sadar neuh kiban padahai diteunak lé rakyat Aceh, lé bansa Aceh terhadap ureueng droeneuh. Tapi nyang leumah lôn sagai keu nyoe deh. Sabab Abu Syik. Abu Syik nyang leumah bak media sosial. Padahai jai that ureueng teunak. Peue hai teunak inoe, inoe bèk tapeugah inoe rakyat Aceh. Ya, watèe dikheun lé sipeue-peue lé bansa Aceh maupun dikheun keu ulama-ulama zalim, kan? Maupun keu pemimpin-pemimpin pengkhianat, penguasa bejat nyan. Jadi bèk neujak peubenci droeneuh, bèk neujak peubeungèh droeneuh ureueng droeneuh. Berarti na pro, na kontra. Nyang berarti ureueng droeneuh pro, kamoe kontra. Meuhan kamoe kontra, ureueng droeneuh pro jih cit. Jadi hana suah untuk menyelesaikan sesuatu nyan, kan? Bèk keu droeneuh mantong. Peubeutôi droeneuh mantong bèk, Teungku meutuah. Peue jih tameurunoe ileumèe teuma? Ka tajak meurunoe, ka tajak peulajari, nyang ka tajak pahami, ha? Hingga tapeudong dayah-dayah meutingkat-tingkat. Ha?